Díobh háirde Gaeilge gamer an seo agus inniu bé mé gharc an intróir sa físclaithe Wind Waker. Is even lom an intróir a bhí sa físclaithe seo mar nuair a tháinig an cluiche seo an tíal dús, is annamh a bhí téama doratha I físclaithe thorbí agus san intróir seo bhí siad ag gharc siar an scéal a bhí muid ag immert in Ocarina of Time agus bhí sé le rá acu ina dhé ga sa cluiche seo hep an riocht go hiomlán agus bhí sé sin mar bhfuil wow ag gharc sin nuair d'arc muid an scéal sin dús. Agus mar sin dhéanamh mé aistriúcha an Gaeilge an scéal agus muid ag gharc an intróir mar sin. Leannaigh mé rá le scéal nua an seo. Is é seo a ceann amháin de na seanscéalta atá I méal an phobal. Fadó bhí riocht an ina raibh cuacht orga ina líomhmhaoi rún. Tír rathúla bhí an le cuilte gláasa, sléifte airde agus siatháin. Ach lámhain tháinig fear a raibh an tolc mór an agus fuair sé grim an cuacht orga dó thaobh. Leis an gcuachtaí ceannas aige scap sé dorthadas fud na riachta. Ach go tobann, nuair a bhí dóchas cailte agus bhí cumar an scéal go raibh lá an bhreatha gort an bhaile acu, tháinig léach ó gléasta I gulaí glas. Leis a clío frítholcas, thuair sé an olc faoi glas agus thulc sé solas don riocht. An gasar seo a ndeathadh sé toras thar na réite chun an tír a sháil slán tugtar léach na glúnta Bhí scéal an gasar I méal an phobal ó glúin go dtí go raibh sé mar fin scéal. Ach faoi dhearú, tháinig an lá ina thosaigh drochgaí ag séidiú thar na riachta. An tolc allmhór shiel daoine a thurú faoi glas go deo ag an léach. Tháinig sé aníos arís ó d'fhigean an dóin agus ré chun olcas a scapú aríist. Réid an phobal go dtiocad léach na glúnta arís chun an riocht a thabhairt slán. Ach níor tháinig an léach. Ní raibh an darna ré ag an phobal ach a baidracha a rad óna détha leis an olc fian os a gcóir. Thug siad an dóchas a bhí fágtha acu I gcinnirt na détha agus an tolc ag droideadh morthú. Cé dé a tharla don riocht sin, níl duine na deoraí beo a bhfuil an scéal acu. Thuaigh cibhne na riachta dlí na foirne ach mhair an finscéal anall na gcíthe. Uilleann airthe bar graithfeo éadaí gláasa a gléasú na gasar óga nuair a tháinig siad iníos fearr. Gléasta le daithanna na parca gláasa, bhí sé mar ard aim acu clíú léach a fháil agus an tolc a scrisiú.
Ba bhíonn lena seanóirí ach go mbeadh misneach acu mar a bhí ag léamh na seanscéalta. Agus sin é don insiúr nach geallanta an scéal sin. B'fhéidir go imreoidh mé go bog den cluiche seo arís I bhí sin eile ach don leathan atá inniu ann fágaigh mé mar sin é. Okay. Slán libh a cairde, amór.